¿Cómo realizar un ensamble a media madera? Vamos a ocupar 4 piezas de 12 centímetros de ancho por 40 centímetros de largo. Dividimos la tira en 3 espacios y marcamos la mitad de la pieza, así para las 4 piezas. Subimos el disco a la mitad de la tira y colocamos la guía de la sierra de banco en los trazos de la tira. Vamos a cortar las 4 piezas igual. Ahora solo ensamblamos las 4 piezas para formar la repisa.